Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzirhum yaumal hasrati isqudiyal amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Inna nahnu narithul arda man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Wa anzirhum wa angzir lan ngekei weden-wedenan sira Muhammad, ngekei enggar sira, ngekei peringatan sira. Gum ing kafir Mekah zaman niku. Khawif tegese ngekei peringatan sira ya Muhammad kufar Makkah ing kafir Mekah. Kowe ngekei peringatan yaumal hasrati ing dina kesusahan atau dina kegedunan. Wong-wong kafir iku elingno terjadine dina kegedunan. Wa yaumul hasra ku yaumul kiamat iku dina kiamat. Ya takhasaru getun fi ing dalam yaumil kiamah sapa almusi wong sing elek oleh getun ala tarkil ihsani krana ninggal nglakoni kaapian. Nggih niku napa jenenge iman fi dunya ing dalam dunya. Isku dia nalikane wis diputusno, wis ra iso dinyang, wis dadi keputusan apa alamru apa keputusan. Lagu mbete kufar fi ing dalam yaum diputusno bil ada iklan siksa. Warum te kufar fi dunya ing dalam dunya iku fi ghaflatin ing dalam lali anhu sanging amal. Warum hale te kufar la yu'minu ora gelem iman sapa kufar bi kelawan ikilah yaumil hasrah utawa bi kelawan yaumil hasrah. Inna satam ing senawa nak nuwe ingsun tak izin punari iku bakal maris ingsun alar to ing bumi wa manan maris wong alih kang atas arat. Minal ukola isaing kira-kira sing dene akal wa ghirim lan yane ukola. Tak elengno tak waris maknane biihlakihim kelan menghancurkan man alaiha. Wa ilana lan maring syaratan yurjauna den balena sapa kufar fi yaumil hasrah lil jazai krana biwalas lil jazai krana biwalas. Terus niki kula terangno riyen nggih, derene kisah ulang. Terus kula suwun ngaji teng mriki niku ngaji sing dadekno khosyah. Mergo ciri utama ngaji niku wa angdirhum napa? Wa angdirhum dadekno. Dadi umul hasran ngeten iki, kula maca teng Bukhari teng Muslim di semua hadis-hadis sahih. Sampeyan persiapan. Dadi mati niki rumono mulane wingi kula crita fikih. Kalau ini ditangleti misalnya tiang akikoh wong pitu, apa iso digenti sapi sitok, ini jawaban kula mboten saged. Pokoke nek akikoh, kepen akikoh calanang sitok ya wedhus loro, nek ora iso ya wedhus sitok. Sing penting wedhus tetep wedhus, mboten usah digenti napa. Mergo critane ngeten. Wedhus niku kambing panwing jibat niku wedhus. Niku kewan simbol kematian. Di rumah niki hadis sahih. Injing ben tiyang calon ahli neraka niku didapok ning satu ring sing dekat neraka. Sing ahli swarga iki didapok ring sing dekat napa? Swarga. Niki hadis sahih. Terus di tengah-tengah itu wonten kapsin amlah. Wedhus sing manis sekali. Niku wedhuse gibas, powel sungune nggih blantung kados wedhus-wedhus Garut ngoten niku sae pokoke sae. Niku terus ditanya, "Ya ahlan nar, dia ahli neraka, apa kamu tahu ini apa?" Naam ya Rabbi, huwa al-mautu. Lucunya mereka jawab, naam ya Rabbi, huwa al-mautu. Saya tahu ya Rabbi, itu kematian. Ahli surga ditanya, ahli swarga, kamu tahu ini apa? Naam ya Rabbi, huwa al-mautu. Terus Allah menginstruksikan, matikan itu. Fayusbah, terus wedhus itu disembelih. Setelah wedhus disembelih itu terus Allah dawuh ya ahlan nar khuludun fala mautalakum wa ya ahlal jannah khuludun fala mautalakum. Sekarang unsur kematian sudah saya matikan. Jadi sing dadekno mati niku pun dibuang. Nggih niku unsur kematian sudah dihilangkan, sudah dibuang. Sebab itu wong ahli neraka ya abadi. Ahli neraka, ahli swarga ya napa? Niku terus Allah dawuh wa anzirhum yaumal hasrati isku dialamar. Terus Rasulullah menyitir ayat ini wa angzirhum yaumal hasrati isku dial. Wong-wong elingno man dina sing getun, maksud getun wong neraka getun tenan. Waduh, saiki wis ora iso mati.
Sementara aku kudune karena asumsinya mereka itu kalau mati itu jalan keluar. Jadi disebut wana dawiyama likul yakbi alaina qala innakum mati. Kepinginnya ahli neraka kan mati. Ternyata anak neraka layamu tuh malah. Jadi wong saiki ra mutu ora gaya. Payah betul saja. Jadi layamu tuh wae dan gak mutu. Gaya. Jadi penduduk neraka itu layak mutu. Walah ya ora mutu. Makanya wau kula ngamal di kula fotokopi piyambak, kula tek piyambak, wau lempiran wau mungkin kula terangaken masalah ngadepi akhirat. Nggih kula niku mboten roh setiap saat kula nggih mati jenengan nggih mati, tapi jelas kesiapan saya lebih siap dibanding jenengan. Jelas. Karena itu tadi. Terus kula nak maca Quran mulai dengan sistem akademik, misalnya baca tafsir-tafsir yang mutakhir, sampai dengan sistem ilmu hakikat. Ilmu hakikat ini nanti yang menopang, dari sini macam kula amdan, jadi kula terangkan masalah ilmu hakikat. Nggih sekali-kali wong niku mun ngangkai separo, jadi tanggap jinan muntek mualif sitok, muntek napa? Mualif sitok. Jalaluddin Al-Mahali ngalim-ngalim tiyang. Sampai ahli fikih sing nyarai kitab Imam Nawawi Minhajul Talibin Syekh Jalaluddin Al-Mahali. Kalau nanti sinau khatam kitab Minhajul Talibin. Jadi semua kitab fikih kados takrib mungkin itu menginduk kitab fikih jenis Minhajul Talibin itu karangan Imam Nawawi. Itu populer sekali. Siapapun yang ahli fikih mesti pernah khatam itu. Dan ada mana khatam dia harus ngaku ahli napa. Alhamdulillah belum dia khatam. Dia paham. Jadi khatam dia paham. Karena khatam saya itu tidak khatam ngaji, mengkhatam sinau. Kadang yang orang khatam tapi kilatan. Mau ngarepe ra paham, gurune ra paham, bareng guru khataman melok. Santri-santri iki ora. Jadi alasannya tutup kendang. Kendang ora perlu rapat. Pokoke ngarepe ana. Alasannya dari mulane kula berkali-kali santri-santri yo khataman kula kilatan kula boten turun. Saya termasuk kiai yang anti kilatan. Mari dhewe ora ngajar tutup kendang ngarep. Ngarep ana guri. Malah nak gak muni kendang. Itu suatunya kan. Nah, termasuk akhir-akhir ini, saya itu sinau kitab ilmu hakikat. Kitab ilmu hakikat itu lucu, sebenarnya ya sederhana, ya gampang, tapi menjadikan kita tambah mencintai Tuhan. Misalnya begini, contoh paling gampang. Imam Qusairi, yang jadi riwayat kita Thariqah itu lewat Imam Qusairi sama Imam Al-Khalidi. Sehingga kita disebut misalnya Naksabandiyah, Khalidiyah. Kita sendiri tahu Imam Junaid, Imam Abu Yazid Al-Bustami lewat kitab Qusairi. Ya, hingga kita terkenal dengan Imam Qusairi. Ya kita tahu Siro Asabah misalnya lewat Imam Satibi. Imam Satibi itu nggak tahu apa-apa sebenarnya. Dia ada pelaku sabah. Pelaku sabahnya ya Imam Asim, Imam Abi Amr, Imam Nafai, Ibnu Katsir, Ali Al-Kisai, Hamzah Al-Jayyad, dan Ibnu Katsir. Dia itu tidak pelaku sabah Imam Satibi. Tapi siapapun yang belajar sabah pasti lewat Imam Satibi. Paham ya? Jadi orang lakon tapi lebih populer. Nanti jika nak tengah akhirat Imam Satibi sebagai kula tangklep. Wong kuwi ora pelaku sapa kok luwih terkenal timbang ulama napa. Sapa. Nabi ku luwih apik. Santri-santri Quran Abi Amr ku sapa jenenge? Ora mesti roh. Imam Satibi sapa malah napa? Roh. Jadi tadi itu tidak pelaku sapa. Tapi siapapun yang belajar sapa mesti lewat pinten. Imam pinten. Ya kan Imam Nawawi dia ngoten. Imam Nawawi itu tidak punya mazhab, dia ikut Syafi'i. Tapi siapapun yang belajar mazhab Syafi'i pasti menyebut Imam Sinten Nawawi. Sampai anggur wong jenengan Nawawi saking populer Imam Sinten. Sing kuatir ngalim nggih, sing aran Tafsir Munir jeneng Nawawi, Tafsir ngalim di sinten. Sekarang napa? Tafsir Munir namanya Kiai Nawawi bin Umar, tiyang Tangerang, Banten. Sami. Sing sakniki nggih kathah yang tepat itu Kiai ngalim, kira tepat itu bakul bakso macam-macam. Ya, tapi nak ketemu soleh ya orang masalah itu apa? Paham pulau terangkan. Itu Imam Qusairi cerita, mazhabnya Imam Junaid itu ceritanya lucu, pulau sampai haru. Ya aku mau Quran bolak-balik ya kok ora paham. Jadi cara pandang begini. Laisal ajbu min hubbika, min hubbilaka ya Allah. Fa inni miskinul faqir. Kita dudono wiridan wali-wali. Laisal asbu ya Allah min hubbilaka fa inni miskinun faqir walakinil usbu min hubbika fa innaka ghaniyyun kafir.
Mboten aneh Gusti kula seneng jenengan, jen kula kere, wajar wong kere seneng wong sugih. Sing aneh niku jenengan sugih ora butuh kok seneng. Jadi akhirnya seneng nang apa dobel-dobel. Lah nang kalian rutin seneng cahayu ra yo wajar. Seneng cahayu sugih menarik wajar. Lah elek kriting seneng wong. Tapi nak wong kayu kok seneng rutin. Aneh, keblodrok iki. Lah Imam Junaid, Abu Yazid, Imam Junaid, Abdul Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid Al-Bustami, itu tahu betul. Ya Allah, betapa mudahnya engkau, betapa mudahnya tersentuh engkau, betapa rahmanya engkau. Wong jenengan zat sing ghaniyun hamid, gak butuh. Jenengan zat yang akbar, yang ala kulli syai'in. Kok seneng kula niku aneh. Aku seneng jenengan wajar wong kula kere. Kere ra penting butuh jenengan. Jadi saya mencintai jenengan. Yang zaman orang senang presiden wajar, senang bos wajar, senang ngayu wajar. Tapi nak uang sing gede gak butuh kebuai kok seneng. Itu saking rahmane Allah. Zat yang begitu ghaniyun hamid, dia tidak butuh kita. Tapi Allah saking rahmane seneng. Tapi gaya ukuran seneng apa wae tetap bukti nak Allah seneng kowe. Misalnya sampean pertama nih gane wong dikai mangan 3 dina ora wis muni. Wong ku cek apiane, aku dikai mangan 3 dina oleh manggon omah. Lah kowe ibu mine pangeran muangan bodoh ini oleh kabeh. Bodoh ini maksiat, lima tidak kirung diusir cek ibu mine. Gua tadi cara ilmu hakikat, mengenai Nabi Ibrahim tahu dinya pangeran. Suatu saat ada orang Majusi bertamu dengan Nabi Ibrahim. Ibrahim terkenal lomo, nah ono tamu dikai mangan. Suatu saat si Majusi bertamu dengan Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim makome cek syariat disarti antus 5 dengan syarat gelem Islam masih tak keimangan. Nah, Arab Islam rata kayak ini. Ini umat di sini balik kanan, mulai. Karena mulai dari memiliki di sekitar 20 meter nawa pinter masih kelihatan. Dan pengiran Nabi Ibrahim tidak ada wahyu. Ya Ibrahim deh. Wong majusiku murid biro. Dia wonten 20 tahun. Iku 20 tahun. Tak keimanan dia manggon bumi. Padahal dia tetap majusi. Sing di majusi ini ayo aku ngaku pengiran. Iku 20 tahun di majusi tak kemah. Dia umatnya untuk mangan kue pisang, naik kok orang bukai. Jadi kawannya pengiran, kasih tiga api ini kurang aku. Iku tak keimanan 20 tahun. Kue rambal-rambal lebih api ini kok. Akhirnya duduk diundang. Yang majusi tak alus syarat-syaratan. Kue tak keimanan. Keimanan. Tanpa syarat nabung. Itulah. Lalu dia juga kaget. Rata-rata mursyid, wali, itu benar muslim biasa. Lalu kasus saya kabani magan dan nyusok. Wiridan toreko nasabah dia, tapi yang apartemen nopo nyusok. Bergadanya mursyid. Orang perlu kena hukum. Apa muka berdemi ini? Pojok nolong jalan. Juga orang syariah. Orang hakikat itu damai. Kabeh ini pengiran. Memang kecenderungannya orang hakikat itu begitu. Orang sisi kafiri aku gak biaya kok kekek mereka karuan sih. Akhirnya dicelok benar-benar kesemak. Mangan tiba di sini ya cerdas. Lah kalau rubah sikap pun opo aja, mesti ada apa aja. Cerita sing majusi. Gara-gara naik ditegur pengira. Jadi pengiran ngekek mangan, gue boleh dicek majusi. Mulai dicek kelar mangan ya aku dilengno pengiran. Dicek tahunan majusi. Tetap dikain apa? Akhirnya malah Pak Aslam. Si Uya Abis ini mereka masuk Islam, mereka tertarik, cerita di sini, Nabi Sinten. Ini peringatan gue jenengan. Jadi kalau Allah ngekei mangan sampai ya, merhatiin kebutuhan sampai yang mulai mangan, ngombe, macam-macam, itu luar biasa. Karena Allah tidak butuh. Tapi nak kue sujud yang pengiran, itu cek wajar wong kiri ngemek-ngemek, paham? Itu cara pandang Abdul Qasim Al-Junaidi. Imam Abu Yazid Al-Bustami sehingga mereka kagum betul sama Tuhan. Dari kamane Gusti kula ngemis ning jenengan wajar, kula sujud ngemek-ngemek wajar, kula ambek manusa nek butuh nggih ngemek-ngemek belum dadi bu. Jadi buruk dadi budak. Napa malih ambek napa? Lha sing aneh jenengan maringi kula, wong jenengan ra butuh kok. Lewat ngeten iki lho wong kok ora tambah mahabbah ini itu hebatnya orang-orang suci. Jadi dia bisa menjadikan orang itu mencintai Tuhan dengan alasan-alasan yang sederhana kayak tadi. Ya Allah, lejal abdumi kubilah. Ini miskin. Enggak buat aneh. Kalau seneng jenengan buat aneh. Wajar kalau miskin. Kalau butuh jeneng. Saya aneh jenengan kok seneng kulo. Maka saya kulo. Padahal jenengan dat yang goniun kafir. Goniun hamid.
Itu disebut ilmu hakikat, jadi populer. Mazhab beliau jadi populer. Makanya kalau orang Torikoh mesti gak bisa melangkahi Abu Yazid Al-Bustami, kalian sini Abdul Qasim Al-Junaid itu masyhur. Tapi dia ngotot niku gitu tepat-tepat. Mursid koyo pulau marisi ilmu netok hujah. Nah mursid sing mari dan untuk macam-macam itu soalan bareng pulau nanti berada elek dalam hal ini. Tapi saya yakin di depan Tuhan itu bejo saya. Semakin saya tidak dapat banyak, semakin saya bebas hisab. Karena saya orang alim, jadi bilang orang alim itu perhitungannya rasional. Kalau saya punya apa-apa kan banyak hisabnya. Jadi kalau mulang rugen, Mustafa kantor popo kan tidak ada. Jadi langsung suaraku. Itu, jadi cerita. Jadi Quran itu ya biasa saja. Kadang nyata. Tapi setelah dijelaskan orang sufi menjadi luar biasa. Makanya ini nanti kalau terang masalah kertas yang saya bagikan kalau ini kalau di dalam ilmu hakikat. Sayyidina Ali itu kalau sholat semalam itu hanya baca ayat ini lah. Kul hal yastabil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya. Kalau Abu Hanifah niku nangis pas maca ayat diulang-ulang sampai subuh. Balik sa'atu mau'iduhum wa sa'atu adha wa amal. Nah ternyata setelah saya teliti iki mengke langsung kula warai maca ayat sing dekat. Sayyidina Ali itu berkali-kali baca, kul ngucapo sira Muhammad, hal yastawi ana ta padha sapa alladzina wong akeh. Ya alamuna kang ngerti sapa wong akeh. Walladzina lan wong akeh la ya alamuna kang ora ngerti sapa. Kelihatannya sederhana, apa padha wong sing roh ambek sing ora. Di rumah nopo wis ora tersinggung iki ilmu. Misalnya ini pulpen saya, misalnya ini jaraknya 1 meter. Ini pulpen kalau tekal ya, jaraknya 1 meter. Terus jarak 1 meter pulpen ini saya pegang. Ini rumah nopo. Pulpen ini saya pegang. Kemudian ada semut dari selatan, dari utara ketemu. Setelah 2 semut itu ketemu terus semut itu tanya, yang satunya tanya, semut, kenapa saya bisa ketemu kamu? Mergo disikil sama akurene mulai ketemu. Yang satunya juga iya. Mengaku sehat, jantungku sehat, bisa melaku ketemu kowe yang tengah-tengah. Tentu omongan semut ini ngawur sekali, sepihak. Padahal kata pulpen ini sebagai penyangga utama, cangkemmu nomor 1 iso ketemu mergo aku. Masuk ke bisikil dia pun ana sing mbok pijaki. Jadi di mata Allah, Mustafa iso ngaji ning kene mergo ana bumi sing iso diliwati. Cara pangeran, Rugen iso ngaji mergo tapi Rugen selalu ngomong aku bisa ngaji bahwa aku siap dikil. Selalu Tuhan juga kalah-kalahan. Unsur yang terpenting yang menjadikan Anda bisa jalan di anane bumi. Rata gue sebut sikilem. Wah egoisme sudah semelek tenan. Mana kok kowe angel. Jadi ahli swarga itu angel. Karena hijabnya masih banyak. Jadi tak buka sedikit-sedikit. Teman, mana kewiritan itu saya ulang ada di wali karena hijabnya masih banyak. Jadi bagi yang sinyekel pulpen ini, bentuk ini semut unsur kuncinya itu karena ada yang kamu pijakin, kalau enggak. Jadi misalnya sikilem sehat, dalam sehat, jantung sehat, orang bumi, dia memang meninggi. Makanya Tuhan ketika nyebut bumi, bangga betul. Waladzi ja'ala lakumul arda zalulan famshu di mana dia. Jadi pertama wong iso mlaku mergo ana bumi, ora mergo ana sikil, Bang. Lah pengiran yo buktekno ayo, saiki kula tambah sikil iso mlaku. Berarti iso mlaku ora ana bumi apa ana sikil. Ana bumi lah, Sayyidina Ali makome wis ngene iku. Jadi aku mau coba padakno wong sing darani iso mlaku mergo sikil, mergo iso mlaku ana bumi kok ana bumi. Makom mulane kowe aku sak cara ngejar kan dulu. Mergo kula wis paham tenan ilmu sing dimaksud sinten Sayyidina. Boten iki mengke kula terang. Sampeyan rontok ngaji wis entek kiai sitok entek mualif napa. Kula malah montek gak iso ngitung. Wong kula sakniki nembe seneng sinau Sarah Ihya Itham. Iku 14 juz. Yo tak temen-temen lu mati. Saking gedene kitab. Saking gedene kitab. Jangan ono dadi kan lho. Saking ngono. Lah itu begitu. Nah, saiki masalah rezeki, misalnya masalah rezeki. Awal besok misalnya si Ayu umure mau 50 tahun. Ya, si Ayu umure mau 50 tahun. Apa besok tenan 50 tahun si Ayu mati.
Kemudian pas umur 48 tahun, si A itu kepengen sugih, kepengen nabung. Dengan asumsi gue urip nganti 70 tahun. Aku nak cuek dan gak ngelelo anak butuh. Aku saya kita di tabungan tak miliar. Dan aku umurku nganti 70 tahun gak ngelo anak. Tentu malaikat bagian ngintip umur saya ketahui. Cek goblok deh wong ini. Wong kawan mati saya ketahui untuk nyiapno umur nganti 70. Padahal semua kegiatan dia, aktivitas dia demi umur 70 tahun. Padahal bagi pencatat malaikat mau. Goblok itu, bukan buang. Wong saya ketahui kok. Mereka demi 70. Nah, itu bolak-balik hal yastabil ladina ya'lamuna wal ladina. Lan dari sisi Ali Gusti. Wong roh mbek roh ra padha, wong roh mbek roh. Nangis. Karena kuncinya semua kesalahan itu roh mbek ora. Sayyidina Ali contohnya paling kelihatan. Tidak ada makanan yang enak sekali dan lezat. Pasti kuncinya itu kamu makan enak, kamu tahu. Kamu tidak tahu kalau di situ ada racun. Dan kuncinya kamu menganggap itu menjijikkan atau bahaya adalah karena kamu tahu ada. Misalnya makanan enak sekali, terus kita kandani, itu ada racunnya. Pasti kamu langsung ingkar, tidak senang. Tapi kalau nggak tahu, senang. Jadi kuncinya senang nggak senang adalah masalah tahu dan tidak. Saya mbak semua enggak ibu-ibu yang enggak. Wah ini mengandung kalori mari gendut kan. Wong lanang senangnya gendut lah. Ya tetap kuncinya tahu dan tidak tahu menjadi senang dan tidak. Makanya si Dina Ali orang maksiat itu aneh. Maksiat itu mesti cara pengiran. Kewong orang pengiran itu maksiat itu aneh. Mesti orang nopo pengiran. Foto wong nek mati makanan lahap. Itu mergo ora sisi bahayanya apa? Makanya di Dina Ali menganggap ayat itu ayat yang paling prinsip mergo ya stabil ladina ya lamuna waladina. Semua seperti ya stabil ladina ya lamuna itu nanti subur berapa maksud ayat itu. Kuncinya itu tahu dan begitu seterusnya. Terus niki kula kepengen jenengan itu mendekati ilmu hakikat. Ini enggak usah kelas-kelasan macam ini. Nah, yang ketiga contoh yang dipakai di Ginari adalah yang paling ekstrim. Saya ini masyhur, ini disikayakan Imam Junaid Abdul Qasim. Semua ahli sufi mensikayakan. Sayyidina Ali masyhur dawuhnya. Ya Allah, saya ini enggak suka mati kecil terus masuk surga. Aku rasa seneng umpama mati cilik terus mlebu swarga. Meskipun itu aku enggak usah pisah, mergo cilik ora orang kena TikTok, berarti bebas nopo. Tapi saya enggak suka. Ya aku seneng mati ya tuan ngeten. Jadi aku gak seneng. Jadi ma'awat du'an amu tasnohi fa'ad kulal jannah. Aku gak seneng gak mati cilik terus mlebu. Walakin hatta akfuro fa'arifa rabbin mas. Aku tetap nganti tua terus kenal pangeran. Lalu lewat ngaji ini sampean masa tua ya aku ya serah sama dia tahu maksiat, tahu keliru, ya cek udah balik keliru dan sebagainya. Ya keliru iso maksiat, iso ora maksiat tapi napa? Keliru. Misalnya dia terlalu semangat wong bujak jamaah terus. Iku ora maksiat tapi keliru. Akhirnya wong malah bosen be Islam. Perkarane kiai ini semangatan. Iku ora maksiat tapi napa? Keliru. Lagi yo bahaya kanggo Islam. Ora maksiat tapi napa? Dia yo praktik sama sono ibadah buat sama salat pagi baru sesuk ziarah sama meneh ziarah meneh akhir wong bosen ben ngerti kegiatan apa mau mergo repot lha iku yo ora mati ya tapi napa mulane ketika Mu'adz bin Jabal ngimami maghrib surate kesuwen kata Nabi apa afat tanun anta ya Mu'adz kowe iku tukang fitnah aku mergo dadekno wong ra seneng jamaah mergo surate kesuwen. Makanya kata Nabi ngendikan kena ngimami sesuai-sesuai makmum ada yang banyak urusan. Itu nak kesuwen berarti orang maksiat tapi nopo keliru. Jadi orang kadang keliru ya orang maksiat tapi Nah, Sayyidina Ali itu sadar. Mpun habis di kula keliru lah, tapi gara-gara kula tuwa orang jenengan ben rofa Allah, sementing kula roh nopo. Nah, padahal tujuannya Allah gawe bumi ngendikane Allah Taala, aku dhisik ku dhewean. Ben wong do kenal aku gawe wong. Tapi ya iku durung iso tak gawe bener. Lah tak jane roh sing paling gampang yo apa akbar. Misalnya ngeten, tak contoh. Rukin salat. Ning catatane rukin kali muga-muga kene. Ning catatane rukin ku ahli swarga ditulis.
Ben ahli swarga jalur fikir, misalnya kata tulisan ya. Kan ya wong mlebu swarga kan sebagai macam-macam. Nah, juga jalur romo, wong alim jalur alim, wong nabi jalur nabi, wong wali jalur wali. Oh kan jalur apa? Dari jalur fikir sabar. Dari Mustafa jalur istiqomah ngaji gitu. Memang jalur ngalim kan wow kudu apa kita tak foto-foto kan malah rumah. Malah sampeyan keliru, kepen ahli swarga lewat pulau meniru Gus Bak malah repot. Ya ora apa-apa mbok tiru, tapi yo wow kudu kapal kita lah. Lah itu misalnya sampai ditulis, sampai ahli swarga. Terus sampean ibadah mengutuk wajib rokok. Ya Allah, ampun sampai pun rokok, ampun sampai pulang lebu dari malaikat yang roh catatan wis swarga. Goblok banget pun. Jelas swarga kok wedi kok. Kepak jelas ahli swarga kok wedi kok. Berkoran. Makanya dari sini ahli. Swarga neraka itu ora jelas. Kowe tenanan wedi neraka, jangan-jangan kowe ahli swarga. Tenanan ning swarga jebule catat sampe. Wes ngene ae, sing karuan jelas ya pangeran niku. Nah Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Swarga neraka ora. Lu ibadah kok dadi barang ora. Mulane ora ana ibadah ning salat sing rukun yang Allahu Akbar, Fatihah. Ora ana swarga neraka. Ape wiridan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Wa itidal rabbana lakal hamdu bil samawati wa milkul ardi wa milku ma sitamin sayyim. Karena apa? Dalam sholat itu butuhnya hal-hal yang jelas. Jadi orang oleh membicarakan sesuatu yang tidak. Nah, permainan mulai menggelisahkan karena Anda bodoh. Yaitu bermain dengan sesuatu yang tidak jelas. Jadi itu pakai sujud. Sampai keluar pun rokok. Terus weling rokok. Jadi salah bahkan barang sing orang. Loh, bagi Anda kan tidak jelas yang surga neraka. Padahal jelas sekali. Nah Allah Akbar. Rabbana lakal hamdu bil samawati amilul. Lah yang jelas itu saja harus kamu tenani. Wong barang tak jelas kok. Kamu ada wong hakikat tuh gak tahu terlintas aku swarga tan neraka barang gak. Mulane kula nak ndonga apa saja ndonga ya Allah. Iki jadi kula paham sih dina. Mulane kula nak anggere jadi swarga nganti saniki niku pelo. Di neraka ya pelo kok tak pikir ora jelas. Tapi nak kula ngomong Allahu Akbar. La ilaha illallah fasih. Mergo ngomong barang sing itu disebut wal awalu wal akhiru wal zahir. Allah itu begitu. Dan akhirat swarga neraka disebut barang kok gak jelas. Saiki wong tuh salah kaprah demi swarga neraka do nganti nangis. Nah disebut Allah biasa-biasa. Wis salah kaprah. Dadi ora inamal mukminuna idza dzikra wa wajilat. Pertobatan sampean sausé mangan mualif sitok paham ya. Jadi motor sentek pengarang sitok gak naik napa? Kalah. Yang lebih syariat iki nane tanggung. Enggak kok SD. Saiki belajar hakikat mulai saniki kalau sering ngomong ilmu hakikat kelas nol besar menol kecil nomor kelas 1. Oke. Napa? Mau. Ya, mau kelas. Tapi aja mati sik mari ra pengen. Jadi kena ya aku ora tenang mati cilik terus suara. Mereka sempat kenal. Ini penting kalau aturakan itu. Mulai dari ulama hakikat, ketika anjing dan orang-orang masyarakat, itu sebutnya yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adina lahu rahmanu wa qala. Itu kabeh ulama hakikat ijma, kalau sebut ijma. Maknanya ya, ketika wong ning ora-ora masyar, itu gak ono sing semuwit wani nglapatmu apa saja. Ya swarga ya ora wani, ya berlindung kon neraka ya ora wani. Tapi wonten ada kata-kata wa qala swarga. Sing diomongno mok barang sing mesti bener. Iku kabeh ulama hakikat nafsiri lapat sing mesti bener ya la ilaha illallah. Mergo gak resiko. Mergo nek muni Gusti kula lebokno swarga. Misalnya ngamalan kurang cangkemmu, ngamal pas-pasan aja lo. Keliru, gue jadi keliru anak pangeran. Karena jenenge jual beli, nah harganya ada seimbang, kan dianggap ngamal. Raimu ngamal pas-pasan aja lo. Akhirnya kan alasan ngeten. Gusti lewat rahmate jenengan, sing agung, sing gede, kula saged nuju swarga. Dan pangeran kan ada takok. Berarti rahmatku itu sing gede, sing jelas. Orang ngamalan nggih Gusti. Swarga berahmatku jelas jelas rahmati jenengan. Lha iku sawaba. Ya daripada ruwet debat-debat nonton be pangeran ben mesti kalah. Terus
Sebab kalau tua itu semuanya wae la ilah. Di mana ada kalimat yang mesti bener itu namun la ilah. Ini disebut Abdul Maqultu ana wa nabiyuna min qabli la ilah. Tapi kesuwan digo tahlil kalau kalimat ini entek daya energi ini. Kesuwan digo nopo? Sedang berbahaya itu terkenal suwi ning guri. Tahlil jeneng mbah niki. Wah, suwi ning guri sampe. Tentu kula paling seneng ati nginjen tahlil kula. Biasanya ya tawatan lewat begitu pun. Terus masyhur, yang harus mendesak Gusbar. Biasanya kula kan bagian donga. Kula mati ana mlan ana kiai sekolah bagian donga kula. Dianggap donga kula nu mati. Padahal kula nak donga ya ora tenan. Mesti sing manus neraka ben neraka manus warga ben warga. Nah itu mau iya. Paham ya, jadi penting sekali kalau aturakan ini. Kalau kalian ini jadi nasi penjenengan dan swarga neraka itu kan, sehingga anak kue jaluk terus itu berlebihan. Wong barang gak jelas pokok. Yang jelas adalah Allah Akbar, Allah Maha. Allah itu alhamdulillah Rabbil Alamin. Sifatnya Allah Ar-Rahmanir Rahim. Ini ngoten waca terus ngomong cuma-cuma sholat. Nah, soal kita sebagai basariah karep suwak. Niku masalah-masalah saya. Iku wae iso kok logika. Bener sing dinali kita goblok. Gini wong. Kalau nanti cerita tentang mereka ada seorang yang mulai kecil sampai tua atau maksiat penggaweane Tuhan. Sama Allah dipanggil, pulang kamu masuk surga. Ini kenapa Nabi Dawuh, kamu tidak akan masuk surga karena amal kamu. Wong soleh keberatan, nek wani ngamal tenanan dibulim di surga ora krono napa. Di Fulan ini ditanya, Fulan, kamu tahu kenapa Anda masuk surga? Ya tahu Gusti, saya kan tidak pernah maksiat. Hidup saya taat saja. Jika saya masuk apa? Pengeran tersinggung. Ya wis wong taat 80 tahun, umur 80 tahun ya wis swarga, tapi mau 80 tahun wong ngamal mau 80. Mau manis Gusti. Menurut berita dari swarga itu selawase. Iya kanggo wong sing meyakini swarga krana rahmat, mergo rahmat ku abadi. Tapi nak ngamalem kan mau 80 tahun, ya saiki 80 tahun nak iku kok ngono. Mboten Gusti kula rahmat. Sakning Gusti swarga krana rahmate napa? Dari mengiran. Aku kadung tersinggung. Apa kadung tersinggung? Malaikat itu bonen rokok. Abid duwe itu dari tukang ibadah napa? Ini naudzubillah men. Ala wong ahli ibadah tapi bento. Kok gak regani pengen. Iku tambah ibadah. Sing yakin kowe dadi swarga ibadah bento. Iku gak regani. Rahmate napa? Kamane Sayyidina Ali sing rusak dunia kulo. Wong ahli ibadah bento. Mergo disalahno ora pantes mung cara lahir saleh. Nomor loro wong alim sing nakal, alimun mutahab. Mergo nak wong abid saleh resikone kan dene keyakinan sing bisa kok bener padahal publik rawani nyalah nomor cara lahir saleh. Mane kula suwun jenengan ojo khusyuk nemen-nemen. Mari nak salah wong rawani nyalah. Paham ya? Mari nak salah wong rawani napa? Nyalah. Ya amat hambal khusyuk-khusyuke wong. Tapi dene di waktu-waktu sing etokno ora masuk akal. Dene kuwatir mbok ngajen kepoyo nabi atau salah malah itu. Nah, nek ulama cari kadang mbah jenengan salah, alhamdulillah gak dadi nabi. Iki penting kula terangaken gitu terus kula suwun. Ngaji niku anut ilmu hakikat. Iki sesuatu. Kalau Imam Junaid ngendikan, aku seneng pangeranku wajar. Mergo aku butuh pangeran. Sing aneh iku pangeran seneng aku. Wong pangeran ora butuh. Jadi akhirnya sampai nganggep pangeran itu spesial. Ini disebut walai fikrowori. Kue yang pangeran ku wajar. Tapi yang luar biasa adalah Allah yang alam malakut nyebut jeneng. Mana orang wali yang ledek. Ini. Saya tahu kapan saya disebut Allah. Saya tahu kapan saya disebut. Karena saya ini orang spesial. Saya kancane mopok. Iya. Si wali itu boleh lucu mau jawab. Ya Allah kan jawab fakuru li atur. Nah aku disebut mesti kita sebut. Aku mau nyebut Allah mesti jenengku saya ini lagi disebut Allah nih. Jadi wali itu ya kadang ya bisa guyon. Jadi fakuru ni atur.
kena eling aku eling. Terus iki ngaji niki kula niati badhe dijajahi betapa pentingnya hujjah. Mulai tadi saya sebut Sayyidina Ali, maksudipun Sayyidina Ali meskipun sebagai orang dengan tanda kutip punya kesalahan tragedi Ali dan Muawiyah, tapi itu kesalahan para sahabat kita nakut, nggak ikut komentar. Memang saat itu kondisinya sulit artinya ngeten gini contoh gampang. Sampean di bojo wis dipateni wong. Sing mateni Islam lah sampean pateni to ora. Tetep sing mateni Islam lah tetep kok pateni mergo ape mateni bojone. Lah itu ning fikih disebut kitab usyal, disebut kitab niki rumono. Suatu saat sejarah itu hanya menulis wong Islam wong Islam kepaten. Jadi ning dinggon perang bagi sing nglakoni wajar. Tapi bagi sing nulis sejarah bingung dari Islam dan Islam kok tukaran. Nah, padahal yang mau sejarah itu sial. Sial itu Sayyidina Ali agak nyerang ya diserang, banyak pas itu kondisinya wis kacau bah. Wah, kaya zaman PKI, kaya zaman macam-macam. Kan podo kelompok Islam, ono Hizbullah, ono macam-macam podo perangi. Padahal yang diperangi ya DITI macam-macam kok PKB atas nama apa? Senas. Iya. Juga ada orang pengamat takut kalau ngeten, Pak Bak Kiai kok tukaran. Kowe beli itu pengamat kok pintu. Sing bener ku ra Kiai tukaran ke kancane ngono wae. Jadi Ruben bin Mustafa zaman mondok kancana, diutang-utangan duwe, ya turu bareng ya gampang. Nah saiki padha duwe, masyarakat nyebut dua beliau ya terus tukaran. Dari Ruben bin Mustafa ya, itu tukaran Mustafa ngono ae. Dari Ruben itu tukaran. Jadi kiai perasaannya tukaran ke kancane ngono ae. Lah pengamat bingung kiai. Enggak, itu pengamat kok bingung. Itu kali ke dokter kok debat adu konsep sing pintu sing ndi. Ya padha bentone pancen padha kancane wong kuwi ero. Iki bijine C iki B padha roe. Lan kula termasuk kiai sing ra tau dibantah. Kula terkenal kali mulai cilik. Ambek dibantah kiai angkatanku. Lah kowe dhisik sing macakno aku macam-macam. Aku ora bijine aku papat arep. Jadi sahabat itu ora tukaran. Jadi ngoten niku kiai tukaran cara wong yo. Jadi sing lakoni ya enjoy wae. Mergo ya kancane ngono wae. Kancane mondok saling roh kelemane masing. Makanya sampean ora usah terusno masalah sinten iki. Ceritakan sisi-sisi ilmiah ini seperti cerita. Sayyidina Ali itu paling keberatan kalau orang Islam umumnya khususnya ulama itu enggak tahu hujjah, enggak tahu nopo. Karena yang bisa mengabadikan Islam wilayah kiamat namun hujjah itu argumentasi. Disebut kul falillah itu hujjatul baligh. Allah itu gak ada hujjah yang komplit, yang absolut, yang gak bisa diganggu. Ini Allah. Nak kue andalan ibadah itu ben mlebu swarga. Nak andalan ibadah ben mlebu napa? Swarga. Kue keliru. Mergo nak ibadah mbok gawe alasan mlebu swarga, nak ibadah 80 tahun berarti swarga pantese walesane 80. Sing enak wong nakal, nakale 80 tahun berarti mungkin nerakane tak mungkin ten 80. Nah makanya terus kalau ditanya, Gus, ada buku misalnya surga dan neraka itu udah ada. Karena bagaimanapun itu materi, selamanya itu materi maka tidak nopo. Itu memang masuk akal. Saya sendiri ketika ada orang tanya gitu, aku malah seneng nak surga dan neraka abadi. Dan amper nerakaku. Aku pecinta Tuhan, jadi aku raih kelas nak ono liyane pangeran kok nopo. Tuhan itu sudah paling saya cintai. Jadi aku rasa seneng nak pangeran bisa ini abadi ini di surga dan nopo. Cuma masalahnya iradatullah, kehendak Allah menghendaki surga dan neraka. Nah ini penting. Jadi abadi ini swarga neraka rali dadi hima bukan karena punya materi sing dadekno abadi, tapi karena iradatullah. Jadi sing abadi adalah kersane pangeran yang ingin mengabadikan surga dan tapi surga dan neraka sebagai makhluk itu tidak punya kekuatan untuk dia reaksinya perlah. Ku nyulayani Quran, nyulayani hadis. Ya udah ada nyulayani. Pokoknya nak liyane pangeran kulo sein halikun ilah wajah. Ngerti ada pangeran tetap rusak. Cuma ketika Allah menghendaki surga abadi ya jadi. Dan yang abadi roda tua nopo tuan kami.
Kira makanya disebut khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma syaa Rabb. Jadi abadine swarga dan neraka bergantung ma syaa apa? Terus niki kula tanya apik khataman dan ini semacam tausiah dan jenengan ngaji itu tambah pinter. Wau mau naik kelas, mau muni PAUD terus marah di TK. Ya, sekolah terserah jenengan. Di TK, TK mana tingkat pertama, TK anak. Mesti ngeten nggih. Selagi Quran itu mbok waca mboten ngangge hadis, mboten ngangge ilmu hakikat. Kuwatir kula jadi dasar, jadi biasa. Tapi nak sampean waca nganggo ilmu hakikat itu tadi misalnya Allah cerita, Allah itu memberi makan kamu. Misalnya inna wa huwa ar-razzaqu dzul quwwatin. Saiki waca mbek teori ini Abdul Qasim Al-Junaidi. Allah itu zat sing maringi rezeki kowe. Kan yo wajar ge bedino mangan bedino ngombe. Tapi ketika kamu beri satu sentuhan saja, padahal Allah ndak butuh kamu. Aneh, wong ora butuh kok ngekek. Ngekek mangan buruh wajar butuh tenaga. Ngekek mangan bojo wajar apa mbok keloni. Tapi nek ngekek mangan wong ning dalan ra kenal, cung tak dhuwit 200.000. Padahal kira butuh lembublas. Aneh gak? Nah, itu baru luar. Lah Allah ngekek mangan kuwi ngene iku. Tanpa mata depannya bagi Allah. Itu menunjukkan bahwa dengan satu dua sentuhan ilmu hakikat, Anda akan mudah dekat Tuhan. Itu tadi mau terima untuk mangan, tapi menjadi luar biasa karena Allah tidak butuh saya kok ngasih makan. Ya. Oke. Nah, gue berarti udah tahu belajar ilmu hakikat. Terang lo bingung. Suwan gitu jadi wong syariat. Mereka kadang bener dinyak kulit perkara ini jenah paham juga. Kasih muni hakikat raro syariat malah pintu naik malah lucu. Gue sering dimaki-maki dia. Gue buat jenah ngalimu sundul langit makom berdua tapi kalau mau hakikat aja dia sama orang hakikat. Hakikat kau dulu dakwal hakikat. Dari alasan ini sering mimpi ketemu nabi ketemu macam-macam. Saya tak tahu nabi mesti sering mimpi ketemu aku tak. Makut buara apa sih? Amro. Oh, raya lah. Enggak boleh menurut tatanan dia. Orang itu enggak boleh belajar hakikat sebelum syariat. Di gambarannya syariat itu koyo perahu, hakikat itu koyo mutiara, toreko itu koyo laut. Dan akhirnya di perahu apa? Apa mati? Waduh. Tapi kok syariat itu koyo kulit Gus. Hakikat itu koyo ini. Ya saiki gedang pertama rasa kulit. Bapak nenggone panasan, ada satu jadi nembok. Nanti saya selamat tuh baru kayak nembok. Boleh. Senajan kan ada dua pangan berdua. Nanti nak boleh tuh pangan kita dirampok kok. Enak. Mulanya ini penting. Jadi ilmu hakikat itu. Tapi itu nak sampean yakin syariat kok panjenengan ono salah. Ini contoh yang kasus paling nyata masalah syafaat. Menurut syariat, wong nek mati ku ya wis ra iso apa-apa. Mergo wong divonis suul khotimah, husnul khotimah nek wis mati. Sekali keputusan itu khotimah ya, husnul khotimah. Iku omongan syariat ndak bisa, tetap bisa. Misalnya Rukin mati elek, mati pas main kartu. Tetap kok ning gone akhirat, sing dadi pangeran tetep Allah. Ketika Allah ngekeki syafaat Rukin iso. Apa nek akhirat terus pangerane ra Allah? Apa makanya penting sama iman di syafaat. Mulai Rasulullah dawuh tarik ngendikane Kanjeng Nabi, ngamal nek mati tapi aku juga tidak syafaat. Sebab apa? Mergo sebabnya pangeran tetep pangeran ning akhir lah pangeran tetep kok. Sehingga ketika umat Nabi datang neraka mergo matine suul khotimah. Matine ora pati bener, asal gak mati kafir ya. Tentu sing penting gak matu wahum kufar. Kanjeng Nabi tetep iso sungkem ning pangeran. Gusti masuk matem pun rokok itu, sing iki rokok. Kanjeng Nabi Pak Akhiru Sajidan. Aku sungkem ning pangeran. Allah tak puji-puji. Dengan pujian sing saiki aku ora iso. Nabi yo lucu nang ngendikan. Dengan puji wajian sing aku saiki ora iso. Lha lucu to. Ora iso kan tak tiru saiki. Ayo Nabi dimahami dah sing saiki aku ora diwaraine coba. Sebagai alamani ya Rabbi, makanya ata ayat ata karo buka makomam. Ini kan Nabi terus sujud. Warung sujud suwi terus Allah ngendikan ya Muhammad irfa' ra'sak wa sa'tuq. Mat saiki risirama angkat kowe njaluk apa tak turuti. Umat kula kan jenengan Allah sing dosane kata-kata sing jatene roko niku bil haqqi jenengan arhamur rahim.
To jenengan boten nyiksa dia tetep pangeran lu juga Nabi oleh ngerayu. Itu makanya masyhur. Kan jenengan kanjeng Nabi orang nerangno carane muji tapi ya untuk bocorane itu kanjeng Nabi sering keterucut mau cerita. Wong jenengan ora nyiksa dia tetep pangeran. Status pangerane jenengan tetep senajan to saniki boten sajenengan apa. Akhirnya Pak ulama niru kalau mati tak misalnya jenengan rugen mati kalau boleh sebut misalnya. Kita dengar ya Rabbi ini yang siksa wa anta boniun anak biyu kita ra siksa itu tetep pangeran. Itu masyhur itu apa wa anta boniun anak dengan orang butuh enggak termasuk konstitusi Tuhan orang harus noponya akhirnya disyafaati. Orang batu disyafaati Kanjeng Nabi badhe nyafaati, malaikat badhe nyafaati, tiang-tiang ulama ampun nyafaati sedanten. Niku lucune pangeran dawuh ngeten piyambak. Syafaatil malaika wa syafaatin nabi kula apal hadis. Malaikat wis nyafaati, para nabi wis para saleh, malah aku dhewe kok durung. Malah aku dhewe ora apa. Fa akhodakum datan min narin sorufu haman terus Allah jupuk. Jadi niki goleki wong-wong sing wis parah ben. Sampai nabi ora roh, mergo ora bentuk menu. Malaikat yo ora roh mergo Allah ngambil tak genggam mangkon rokok sing wis dadi geni. Dadi geni terus dibuat ning nabi khayat terus dadi manusa. Maksud dadi rugen barang itu terus dadi benar. Ono mau suwarga, piye wae pengerane aku. Nah, dari hadis syafaat itu sudah kelihatan bahwa teori syariat yang mengatakan nak wong mati itu akhir dari segalanya ternyata tidak juga. Ternyata di akhirat nanti ada apa? Ada apa? Sama. Kenapa ada ya? Karena memang Tuhan tetap Tuhan, tetap tidak birokratis nyepura sama bono. Jadi ketika kita pesimis, kalau mau mati bunuh diri macam-macam, kita secara syariat orang oleh nyolati misalnya, tapi ya oleh. Makanya tidak ngertikan dia nyakang dia. Ini Nabi Dono. Beberapa hukumnya Nabi sing bias, mengkulon gue ahli fikih. Nah, ana wong utange akeh, dalil rugen mati diutang. Kanjeng Nabi lucu, nak takokne. Cung rugen diutang ta ora? Gadah ya Rasulullah. Aku ora nyolati. Tapi sallu ala sahibikum wa sahabat, bukan salat. Jenengan kanjeng Nabi, aku gak. Mane wis masyhur nak ana wong mati bunuh diri, utawa wong diutang, utawa wong duwe salah, itu sebaiknya sebagian nyolati, sebaiknya tidak. Karena kalau Nabi kok ikut nyolati, itu jenenge Nabi gak ngregani wong dikembang kugen. Jadi Nabi itu kan yo nabine wong akeh. Utang sing wis ndak, itu kan kabeh wong diutangi. Padahal dongane Nabi jadi konstitusinya malaikat. Eling, dongane Nabi itu jadi konstitusinya malaikat. Malaikat semua itu di dalam perintah Kanjeng Nabi. Jadi misalnya Kanjeng Nabi ono wong utange akeh, kok Nabi ndonga ngeten. Allahummarhamhu waghfir lahu. Nabi kan kekasih pangeran, malaikat kan kudu tunduk. Kudu disepuro, mergo sing ndongakno sinten? Padahal Kanjeng Nabi yo duwe konstitusi, dosa iso disepuro kecuali hak. Jadi kan nanti kontradiksi, di satu sisi kontradiksi Nabi kudu dituruti, yaitu alhamdu waghfir lahu. Di sisi yang lain aturan syariat utangnya harus. Makanya Nabi tidak perlu nyolati. Lah tapi nak sahabat utawi wong biasa nyolati kan gak ono pengaruh ngobot ya tak. Malaikat ora perlu tunduk, tapi malaikat ora perlu napa? Bandeng lingket lagu dewa api tenang malaikat mesti ngomong gak nabi wae. Sing ngomong gak napa? Itu kata ahli-ahli syarah hadis kenapa nabi tidak nyolati tapi nyuruh sahabat sholat. Karena kalau nabi yang nyolati nanti jadi konstitusi, jadi aturan. Ya misalnya lucu dong, misalnya malaikat Nabilah sing dongani tetep ramah. Diwan pangeran tersinggung tenan piye dongane nabi nek ora mandi. Lan nabi yo lucu, sallu ala sahibikum terus kondur. Masyhur ketika beliau kondur ada sahabat temannya itu cerita, ya Rasulullah, gua alayya utange kula tanggung. Nabi balik turun nyolat. Lalu terus sing ditiru kiai Jawa nek mati. Nah ada utang nggih, nak amrat di ibroaken nggih di sahur kalian keluarga. Ibu apa dia guru, tapi semuanya dia tengah ngutangi, paham ya? Lah ibu yang rapi, goblok. Semuanya dia itu sering. Pulau itu sering lepas dana aja di desa pulau. Pulau buatan nate istiqlal, buatan nate. Kita nate salah lagi ay. Terus utangnya dereng jenak istiqlal. Nah kalau semuanya dia itu rapi ngutangi, orang pengaruh wes. Lu kan ngutangi mengaruh itu, sing iso ngeblok, no gitu. Mutani. Semuanya dia buat tergoy.
Mulane kula ora nglepas dada aja biar ngeten. Dia niki warise nek ada utang gitu selesai. Tapi nak istiqlal yang kita mriki mau ngrame tok. Ngrame tok muni napa? Jadi penting kalau terang terus. Mungkin di ayat ini kula waos. Terus implementasi ini udah prakteknya di wiridan sing kula ulangaken. Mesti kula akhir-akhir ini nggih ngrasa tuwa. Ngrasa ini apa saya berkewajiban untuk menyuplai sebagian ilmu hakikat yang dikenal. Kalau ngaji ini kan pun separuh. Jarang ulama mau coba tak hakam gitu. Mungkin dia orang sing hakam, orang sing ora macam-macam. Misalnya gini bijus gitu. 16. Kemudian kalau pergi umroh itu rugen medhok wong akeh. Alasannya aku ora mesti melok hakam dari. Jadi waktu ora mesti ini kan tapi yang jelas adalah Allahu Akbar. Wal awalu wal akhiru wal zahiru. Jadi nak wong iso nangis krana neraka, mesti luwih iso nangis mergo wedi pangeran. Neraka mbek pangeran jelas. Warga mbek pangeran jelas. Mulane pangeran fatakuni ya ulil albab. Kowe wedi ning aku nak kowe duwe akal. Ora ono ning Quran fatakun naro ya ulil albab sing ono fatakuni ya ulil albab. Kowe wedi ning aku. Mergo pangeran luwih jelas timbang swarga. Mulane dawuh fataku wa luwih akeh timbang fatakunna. Mergo Allah luwih napa? Tapi kita biasa wong syariat itu jenenge rokok wis iki kok. Rokok nak rutin dicemplung, iku tuh ngisor 70 tahun saking jero ini. 70 tahun. Jadi diceblok rokok dhuwur, ceblok itu ngisor ngene. Mesti wong mirip. Iki disebut Allah. Padahal ya seru Allah, wong rokok itu makhluk. Rokok apa? Mak. Ada di sini ketika ditanya, apa jenengan gak wedi mati? Kak, aku sholat madhep wah nih, aku nak di rumah madhep muka nasi. Aku ning dunya biasa madhep itu sholat. Awal biasa tak celok, omreh terima napa? Parah di sini jadi makom itu kuat tinggi, mulai disebut anak Madinatul Ilmi wa aljid napa? Dua. Tapi riwayatnya benar itu anak dari hikmah. Cuma juga terkenal kok berbeda. Luar roh riwayat. Anak dari hikmah wa aliyun napa? Bahkan di sini ahli wali kondo. Lautu sifal kotak master tu yakinan. Umpama sok ben ngaku wis roh akhirat itu imanku gak tambah. Paling ya biasa seperti saya sekarang. Kenapa ya? Ya paling pancet pengirannya tetap Allah liane jatur Allah. Ya ngono tak dari kesimpulan jadi lautu sifal kotak master tu yakinan. Sok ben wis buka kabeh imanku ya ora tambah. Paling masih sama kan, duanya masih sama, yang lainnya tetap dia urusannya kodoh. Mana kalau nganti saat ini dungane kanjeng Nabi, belum dungane Nabi dijadai Nabi Khidir, dungane lucu. Wa inna lan nahlika wa antama. Antara guna kamanakul wa faqama yaqulul qaidun. Wa inna lan nahlika wa antama. Sebagian riwayat wa antara guna. Ya Allah, saya ini tidak akan rusak, tidak akan mengalami kerusakan selagi pengiran jenengan. Selagi ini pengiran jenengan pasti baik-baik. Pengalaman saya dengan jenengan sampai sekarang juga baik-baik. Saya ini pengiran iso ngajak gue. Potensi Allah ngajak gue kan ada mulai sekarang. Ini kalau dari mana? Potensi Allah mengajak Anda kan ada mulai sekarang. Misalnya jenengan saya ketika musuh disiksa ya ono ada. Misalnya sampean saya loro mengi dan loro judam ya ono ada. Tapi ternyata hingga detik ini potensi azab itu tidak diberikan Tuhan. Berarti Allah kan Arhamur Rahimin karena potensi azab itu ada, tapi nyatanya tidak Tapi kenapa Anda tidak takut azab itu? Padahal azab itu ya potensi apa? Lah potensi terjadi ini yang menjadikan kita harusnya kudu takwa terus yang pengiran. Takwa terus yang apa? Misalnya kamu minum air, ini diarani surat kabar. Mestinya kamu tetap bayangkan. Kul aro'aitu in asbaha ma'ukum kama ya'tikum bima'im. Misalnya sampean sekarang sehat, normal. Sampean tetap harus bayangkan. Kul aro'aitu min ahlakan ya Allah wa mamma iya au rahimah. Aku kok saiki sehat. Aku iso ngaji ning bidukan. Setiap saat ono gempa, ono tsunami, utawa ono bom nuklir. Potensi itu kan ada. In ahlakan ya Allah wa mamma iya au. Jadi wong kon bayangno potensi ada. Misalnya kula arah seperti ini amman hadzal ladzi wajidul lakum yansurukum min dunir rahman. Misalnya amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka.
Zat yang maringi rezeki kowe setiap saat kan juga bisa menghentikan rezeki. Saiki aku misalnya kancanan di sampean, suatu saat cucu kowe gedeng aku. Kowe seneng bojom sundul langit, suatu saat bojom gedeng kowe. Iku nganti bukatan tolak nopo ba. Mau sing mbok gedeng iki cucu kowe seneng. Sama potensi itu ada. Bolak-balik potensi itu barang hasil. Yang jelas adalah disebut al-dhahir. Disebut apa? Mana lewat kaidah ini kalau berharap, saya tidak tiap hari ngomong gini, mungkin hanya sekali ini saja. Lewat kaidah ini mungkin sampai nyifati Allah berikutnya juga. Itu tadi misalnya lewat ngaji ini tadi, Jawa Abdul Qasim Al-Junaidi, ketika sampai Allah maringi rezeki kue, terus jadi luar biasa. Yo Allah ora butuh aku kok ngekei rezeki. Itu kan menjadi luar biasa. Kalau misalnya sampai ketemu uang terminal, gak kenal kira butuh, kok kayak bisa aneh terus. Aneh, uang luar. Nah, kayak pembantu kayak butuh tenaga, kayak ibu juga butuh melong. Kayak karyawan kayak butuh investasi. Tapi yang kayak uang sing kira butuh, perlu mau tenang. Tapi nak uang jaga beda. Paham ya, terus kalau suwun tak suwun terus ciri utama ngaji itu disip kota waman ahsanu minallahi sibha. Wis dadi trademark. Swedelan dadi trademark. Ciri utama orang mukmin itu wis sip kota wa. Atine wis kabeh salute beda kok. Pengiran. Kunapa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Pun nggih kula maknani mengke kula waos pindah. Bismillahirrahmanirrahim. Kullau kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idzal laqtaqu ila al-'arsy sabila. Kul ngucap sira Muhammad. Nggih. Jadi mungkin nak maos langsung maos bismillah, baca bismillah mau ayat ini. Ta'awudze tengah ati mawon. Ta'awudze auzubillahi minasyaitonir rajim tengah ati. Di kula terangno ngeten iki mung wonten Ki Fuad. Ki kanca-kanca sing hafal Quran kula terangaken. Maca auzubillahi minasyaitonir rajim iku disunatno nalikane maca Quran. Iku mutlak termasuk teng surat Baroah, termasuk teng surat napa? Tapi nak bismillahirrahmanirrahim di surat Baroah tidak. Tapi ulama-ulama ahli tahqiq tenggene ilmu qiraat yang saya pelajari itu prakteknya tetap ditafsir. Ada ta'awudz yang tidak boleh tanpa bismillah. Kalau kalian malah. Ada ta'awudz yang enggak boleh kalau tanpa bismillah. Misalnya tentang kawitan juz lawe, kawitan juz nopo? Selawe. Karena nanti bahaya, misalnya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Terus ilaihi yuraddu al-musta'ah. Jadi a'udzubillahi minasyaitonir rajim ilahi maring setan. Ilahi maring nopo? Daripada ono idam ilahi rujuke ning setan atau ora usah ta'awudz. Makanya banyak ulama termasuk Ahmad Hambal berpendapat sebaiknya ta'awudz itu tidak banter. Karena kalau banter kok pas ono terkip sing potensi balik ning ngarep, kok balike teng nopo? Setan. Balike teng budi. Nah ini saya termasuk ulama yang setuju ta'awudz itu tidak usah banter. Kecuali kayak kok maca bismillah karena nanti ya terus bismillahirrahmanirrahim. Tapi bismillahirrahmanirrahim nanti ya masalah, bariku nerangno setan. Daripada resiko kabeh, banyak ulama yang berpendapat sebaiknya diri, sebaiknya tidak. Lah tidak banter ini yang kemudian ketika wong-wong Indonesia sholat ning Mekah dianggap imame ra maca napa? Bismillah. Perkara nerangno namane kok. Nerangno Mekah repot, nerangno Jawa. Sing pintu aku tak kuat, wajib tak sing pintu aku tak. Wah, suara yang dibantang pintu-pintu pusing. Pertama sawangane takok, tapi nek diparingi ilmu siji, ya ilmu kok aku wis juga bantah meneh, ya repot to. Angel-angel. Jadi sakjane nak bismillah termasuk Fatihah. Niku wong Wahabillah ora iso bergaul. Dulu Quran keluaran Mekah Madinah. Bismillahirrahmanirrahim Fatihah amun ditulis satu. Mun ditulis apa? Satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Artinya wong sak Mekah Madinah ngakoni khusus Fatihah bismillah ayatun minal Fatihah mergo ditulis satu. Tak neliti-neliti sama neliti aku ini bidang kula. Mungkin tak semaan jagi jenengan tak kon. Tapi waras kula masalah per ayate per. Engko Qur'ane Qur'an urang. Tapi selain ning Fatihah bismillah ora ono angkane, mergo ora termasuk ayatun min. Dari bismillahirrahmanirrahim tentu lurah, bukan yang tulisannya satu.
Qul huwallahu ahad baru apa? Tapi nak Fatihah Bismillahirrahmanirrahim niku. Lah niku nak teng awal juz selawe, misalnya sampean oleh misalnya semaan nih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ala taqulu samaratin al-ma'am ya ma taqulu ta'ala tadu ila ilmin wa yawma yunadi. Kok ilahi kesane rujuke ne? Ilahi maring setan, yo kudu dibalekno ilmu saah, ilmu kiamat. Jadi ilmu kiamat itu terserah setan. Asal. Perkara. Angane kula niku nak nerangno kanca-kanca hadis bingung hadis terang bingung. Kula pola balik. Gus jarene tiyang wahabi gak maca bismillah. Tak jare sini. Jarene kowe ora tau sinau wae tak jabil. Kok terang ora paham. Boten mungkin maca tiyang wahabi lah boten wani perkarane bismillah dan Fatihah. Wis kadung ditulis. Dan itu Al-Quran keluaran mereka. Kalau ditulis satu ya bagian dari Fatihah. Apalagi khusus Fatihah itu naskah Kanjeng Nabi hitung ya. Tapi hitung ayat gelem ra gelem mlebono napa. Ono semune jinas suratul mustaqim sita ora ngarah iku gawe-gawe. Muakal niku gawe-gawe. Tradisine Quran itu anggere nun terus, berarti menjual. Ora aneh ora. Pernah sain mustaqim terus dolim non menawa ka ora aneh-aneh ora sing nanti ada kita kan kowe hafal tradisi ini Quran di bangku ya tau paham ya terus mungkin nama dia ta'awud siron mawon ben gak resiko ora setan ning atimu dhewe-dhewe paham ya auzu billah minasyaitonir ini ulang enak bismillah kan kecuali dengan surat Nawah. Surat Baru Amawon sebagian ulama berpendapat itu yang awal-awal saja, tapi yang duri ya nggak apa-apa. Tapi daripada raro temane opo ya harus ngarep sing duri ya bodoh-bodoh ra mojo nopo. Kenapa ora bismillah baru ayo ra diwaca sudah malah parah. Kok ora mojo bismillah dibeli tak baru tak baru. Nah, kaya roken barang dikandani kan awal baru aja mojo bismillah mboten arep. Mergo ya ra mojo. Ngandani wong ra saleh. Jadi orang masuk, orang apa? Wong kula niku saking senenge Quran, kula nganti apal tulisan Quran sak ndu. Kula niku duwe Quran mulai tahun sinten mawon, termasuk Quran cetakan sak ndu. Kalau Quran Arab Saudi nulis aman niku hamzah terus alif. Fathah dia biasa. Nek Quran Indonesia nulis aman niku alif tok, fathah ngadeg ning dhuwure napa? Misalnya kudu ilang sabi dirobdikan Arab Saudi nulis kudu iku hamzah dikai sot cilik. Mereka diarani hamzah wasol. Mulanya Arab Saudi angger alif rawatan hamzah sot cilik, sot napa? Jadi nak hamzah wasol ditulis sot napa? Niku kula berburu alasane nganti golek kitab niku. Mun tak piro nganti lali. Golek alasane kena apa ditulis sot cilik. Engko nak arani hamzah wasli kadang ora hamzah wasol. Tapi nak arani sot cilik alasane wong nelpon lajnah Arab Saudi sampai berapa kali? Dibeli cilik itu orang hamzatul wasli singkatannya sil harus diwasolkan. Itu beda loh ditulis hamzatul wasli dengan dikatakan sil. Kalau nanti debat sampai orang ahli Quran Arab. Kalau kamu katakan hamzatul wasli itu ciri utamanya kan hamzah. Kalau di depan dibaca, kalau di tengah enggak. Itu juga enggak selalu benar. Kok itu juga enggak selalu benar. Karena begini logikanya ya tadi. Misalnya sama tak beda. Alhamdulillah itu hamzah. Ya wasol. Karena kalau kita teruskan kulil hamdu, berarti hamzahnya hilang. Nah, kalau kadung dikatakan hamzah itu tidak bisa hilang karena ciri utama hamzah itu tidak hilang. Kalau bisa hilang itu namanya alif. Jadi jenenge enggak hamzatul wasli tapi alifut. Tapi nak buat arane alif ning pinggon alif itu latak balul harokah. Lu akhirnya depan. Sampai ulama Arab saya tidak pernah ngira kalau orang di Asia Tenggara, orang Indonesia itu ada yang alim kan. Ya saya juga tidak pernah ngira kalau saya alim, tapi masalah ini jelas, kok sudah jelas ya. Itu memang polemiknya sampai sekarang. Kiro asap itu polemiknya pasti di hamzah, mpun tak jam. Misalnya kita baca kufuan ahad, kiro lain baca kufan. Mesti dia, karena hamzah itu tidak punya surah. Jadi huruf oportunis itu apa? Dan
Hamzah itu tidak punya surah, sehingga huruf hijaiyah itu orang 8 orang darah itu 7 kok Hamzah kok kasus. Hamzah itu apa? Lho nggih, maksud Hamzah kasus. Misalnya asing maca Zakaria, Dakhala alaiha Zakaria, diakhiri ya nganggo alif. Tapi qiraah lain Zakaria pakai nama? Karena Hamzah memang nggak ada tulisannya, sehingga ya sudah jadi misteri layamil kiam. Mana kuat ulama Quran kata 10 yang anti qiraah. Itu nantinya ya Allah Hamzah. Mereka tak kuati mengidentifikasi Hamzah itu. Hamzah itu tidak ada tulisannya. Makanya qiraah misalnya wat alman arsalna ini wat alman arsalna qabla kami rusulina atau wat al wala fatwasa. Niku nak nulis mesti ngeten wawu sin, gak usah alif. Wawu sin terus nabro terus lam. Padahal secara nahwu tulisannya kan alif atau hamzah wasal sin alif ngadeg lam. Sama nak nasr kan sa'alayat alu soalan wa mas'alatan bahwa sa'il wa zaka maf'ulun is'al. Berarti kan berarti kalau kepanjangan fa has'al. Nggih, fas'al hamzah hilang. Alif hilang, hamzah hilang. Nah, ketika kamu baca fas'al itu tetap keliru. Buktinya Quran ana salbani Israil. Salhum ayyuhum bidzalika ya. Jadi is'al niku sebagian wong Arab namun ora is'al tapi napa? Sal. Nah. Berhubung misalnya Ibnu Katsir maca wasal. Tulisan wasal kita kan bacanya wasal. Kita sebagai qiraahnya asing bacanya apa? Iku nak nulis tetap wawu sin nabro terus lah. Sehingga ngekei ruang qiraah sing maca napa? Wasal. Qiraah sing maca napa? Tapi nak mbok tulis nganggo model nahwu wawu alif sin terus alif meneh lam. Berarti qiraah wasal kan enggak masuk. Mergo dadine wasal. Nah, saya pun neliti gitu tuh sampai rarah duwe, Ya tapi tetap dicukupi orang mungkin, wong seneng ora lah dicukupi pangeran, mungkin. Pangeran itu kan dibang nyukupi gue. Malah kok tigo ora jelas potensi ini nganggo Islam. Paham? Lah itu masih perdebatan. Makanya Arab Saudi pinter ya. Setiap hamzah wasal dikai sotili. Dikai apa? Sotili itu bukan singkatan hamzah cuma tapi sil. Bacalah terus. Maksudnya jangan terganggu. Dibaca apa? Wasal. Dibaca apa? Wasal. Tapi misalnya kira ahli dibaca apa? Wasal. Tapi khusus wasal ini tidak usah alif. Tidak usah apa? Karena istimalnya is'al dan sal itu sama. Istimalnya is'al dan sal itu ini wow, misalnya dengan itu sekali namanya sal bani Israil. Misalnya dengan salhum ayyuhum bidzalika. Ya, aku paling aneh. Sekarang arah sih nawangan itu bonus. Mengapalah Quran yang mumpang. Boleh dieling bapak. Bapak dia nanya mak bapak si kangkang mumpang gawengan. Saya dulu apa Quran mulai cilik kok. Kasus gue malah melok bingung. Mereka bocah nak tertar kan misalnya wati ini diakhiri wal asri ini bingung. Segala yasinan be wong sing rali ingkanat keluwe bolak balik. Ingkanat ila sehat wa tidak beridon barang iki sing wae faida dum jamiul ladina mundurin ya faida dum. Dan Quran sendiri misalnya cerita Nabi Adam jadi wakula juz 8 fakula bifa. Semacam macam ini. Saya kira kiai ibu itu perkara ini santri ini siksa, no? Akhirnya, kalau rian bapak cerita ngatan ya tak guyu. Saya ini kalau dari kiai ngalami. Nanti sendiri atau bingung barengnya mak no? Ternyata santriku motornya mengkombinasi, no? Oh, so ayat Quran apa? Dikombinasi. Oh. Ya, tapi sendiri dari kiai ngoten. Itu macam itu dia ya bisa dipinum. Mana omong kosong, omong rata lali, omong kosong. Perkara ini misalnya kiai ini lali lalu dilalek, mau perkara ini mau ngadepi ayat-ayat kombi. Kemarin dia mirip-mirip tenang. Mengawasi. Kalau siapa sih Muhammad laukana ditekbir ono, laukana ditekbir ono iku ma'abu sertane Allah, sopo alihatun biro-biro pengira. Kama yakulu, nah kaya oleh ngucap sapa wong akeh. Umpama beserta Allah ana pengiran liya, asumsine kayak yang mereka katakan.
Idan nalikane ngono lapta go yektine golek sapa wong akeh utawa para pangeran iku ilahil arsi maring Allah sing duweni arat. Golek isabilan ing dalan ape mateni utawa dalan ape ngrebut. Saiki angen-angen umpama liyane pangeran ana pangeran liya, mesti antara mereka berebut ning gone singgah. Hasil mestine pangeran ke pangeran perang, ora sido ngurusi kuwe, ora sido ngurusi kuwe. Kok pangerane tukaran berebut napa? Tahta, ya berebut tinggal. Subhanahu wa suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah. Amma sange apa wae aku luna kang padha ngucap sapa ngake uluwan kelawan luhur kabiron kang gedhe. Allah taala itu maha suci, sangka yang didakwahkan mereka. Nah, iki sing penting kula waca. Kenapa saya wiridan subhanallah bihamdi adada khalqi. Itu sabtu maca tasbih lagu maring Allah apa samawati biro-biro langit sapu ingkang itu. Wal arjulan bumi wa man fihinna lan barang sing ning langit lan ning dados kula jenengan meskipun turu meskipun saenak dhewe rokokan dangak-dangak bengak-bengok hakikate kita tetep maca tasbih. Tapi dengan ngaji niki macane tasbih jenengan amdan napa? Amdan sengaja. Ora kok perkara luwe-luwian itu. Wa im min syai'in nan ora ana te perkara apa wae illa yusabbihu kecuali hakikate maca tasbih dihamdihi lan muji Allah. Hakikate kabeh barang ning dunya iku hakikate maca tasbih. Tapi walakin la taqabuna ini orang paham sira kabeh. Kuwi ora paham tasbih harum ing oleh maca tasbih kabeh. Terus ngaten iki contoh paling gampang ya. Sampai nak bar mangan terus segane mampu. Jadi barbo pangan enak luwihane sego bareng dino napa mam. Sego mambu buah ning sampah. Tapi dari uget-uget dari set alhamdulillah itu makanan Jadi artinya itu ketika itu sebuah agak sampah, ternyata cara set uget-uget ya alhamdulillah ini rezeki yang saya dipangan titik jadi tidak. Pangan rugen mana ya muli alhamdulillah. Di pangeran anggota ini manusia gampang mletene ngono. Oh, yang mampu dipangan gak layak, mari gak sehat. Dari ngomong sing ahli medis, ahli gizi. Gak dia semua itu mampu. Dibuat ning sampah, dipangan set, uget-uget, dipangan titik ada tidak dipangan. Jadi asal suwe daging ayam, ya kok telah wong macam-macam. Tapi kalau ahli gizi ini sehat sih. Paling enak ada yang muka kayak gitu. Orang-orang soal berarti terjemahan itu pangan. Waduh kali apa? Karena dia juga penting. Jadi kabeh yang buat jelek ning dunia itu kabeh ono dunia dewe-dewe kabeh macam apa? Cuma kamu tidak paham. Nah ini yang tidak paham ini penyakit yang harus kita hilangkan. Lewat ngaji kita ngilangi status tidak paham. Karena kalau bolak-balik maksud ibadah itu indah karena mensifati barang yang indah. Ini ku Allah. Kue mulai resah, mereka mulai membicarakan barang tinggal. Iku kowe wedi mlebu neraka utawa kuwatir gak mlebu swarga. Ya iku barang sing ora. Iso wae kowe ahli swarga. Nah misale Gus, tapi nek nasib ku ahli neraka piye Gus? Ya pantes wong kowe muji Allah gak nyaman. Wis sampeyan tak omong. Ya pantes wae wong kowe nyebut Allah gak nyaman. Padahal diri utama nyebut Allah ala dzikrillah tatmainnul qulub. Nek nyebut ora nyaman berarti alamat ahli neraka. Nah tak kesno. Ben jelas kenapa? Mergo pangeran melehno tingan itu jelas gampang. Contoh paling gampang ada di contoh ulama-ulama ini. Kula mertamu teng Rukin. Terus dikai dhuwit 100.000. Dikai mangan telung dino. Mesti kula nifati Rukin wae. Ya wae api-ane Rukin, aku dikai dhuwit 200.000 dikai mangan telung dino. Bariku yang ngerti secara politik, secara sosial mungkin suatu saat Rukin gedeng kula kita tahu suatu saat mungkin gedeng kula. Tapi potensi suatu saat Rukin gedeng aku tidak menghalangi aku saiki syukur tidak imangan telung. Lah kena apa Allah sing puluhan tahun ngekeki imangan kuwe, sing kok eling-eling malah potensi suhu khotimah, arep elek untuk suudzon. Mergo kowe cara berpikir suhu. Ana kira usah terlintas itu jadi ahli rokok. Mengalir dulu rasa terlintas jadi ahli rokok. Cuma dunia orang kira gak sombong ya terlintas jadi ahli rokok. Jadi kalau terus kira, wah berarti orang semua ahli rokok aku ahli rokok. Orang aku nawat melihatnya ngono yang mulai gila sulit Firdausi. Bulan itu suarga yang pantas jadi. Tapi jika aku salah paham tuh pantas rokok bebotan. Wala aku ala naril. Berarti itu jelas mas.
Pulau itu di Surabaya macam buatan pantas, tapi tetap mau buatan kuat sama lebu. Tapi itu nggak tahu akhir. Itu sekolah jenengan sekolah, itu sekolah macam kata, tapi kata ampunan ada nopo. Jenengan ada yang rayu pangeran benar. Itu sekolah itu kata, tapi kata kan buatan lucu tuh sih ampunan jenengan kalah ambil itu sekolah. So jenengan kalah. Jenengan dipaksa. Kalau lucu terus di dosa kula ngalahno ampunane di ampunane jenengan sing men swarga. Aku nawas mlene ngono terus dene swarga. Dene hebat tenan. Kalau syairnya Abu Nawas paling saya kenang itu sebenarnya syair ini tidak dari Abu Nawas, dia sudah niru, sudah nopo? Dia itu masyhur. Ilmu hakikat saya itu kayak air putih bening yang di gelas yang kacanya bening. Jadi sehingga raqqa zujat wa raqqatil khamru wa tasyabaha kalal amru. Fakaan nama khamrun wala qadahu wa kana nama qadahun wala khamru. Gelas nak putih. Terus di sini banyu seakan-akan air yang tanpa kaca atau seakan-akan kaca yang tanpa air. Nama kom ilmu hakikat ngoten. Jadi makom kados dia kok ae kados kula nek kancanan kok wong awam wong pinter. Pancen ciri utama wong para pangeran kok wong awam. Tapi di daftar orang-orang alim kula itu mlebu. Dia ngoten niku dadi yo koyo wong awam tapi ra awam. Nah, kan awam asli. Jadi asli. Menurut para pengerang dari juara itu, itu makanya tidak ada wali, tidak ada ulama, kecuali ya dulu nama jurnas. Perilakunya kalau umumnya menung dipisoi wong biasa, diudoni, biasa. Ngomong di bolak balik di sana. Yang ini membagian udang ya teman. Berintu. Kok rasa susah ini? Berintu aku jadi ulama oleh dua, jadi tua malah jadi berintu. Maksudnya ini, aku roh hukum tertinggi Allah. Misalnya wong iku monis aku wong elek ora ana pengaruh tersendiri keputusan wong iku malah berintu, ya iku berintu. Nak kowe sampe keputusane wong berarti ki nganggep wong penting. Mergo pas darane elek jadi pikiran. Mesti jadi pikiran apa darane kowe elek salah. Iya iku mikir omongan. Mereka wali-wali. Mikir, iya sih. Aku berarti Indonesia karuan. Kita ini kan naik ya. Kita bilang hukum tertinggi itu Allah. Tapi pas didatang itu dua elek. Gue nganggap keputusan tertinggi Allah dipuji tonggo seneng. Seakan-akan kayak wong apik kan. Tapi sadar tenan nama siat bola. Wah, repot. Nah, wis yakin keputusan tertinggi Allah ya ora usah resah, ya ora usah seneng. Nah, ono tonggo ngomong macam inil hukmu illa lillah yaqusul haqqa wa huwa khairul hakim. Terus niki jenenge maca tasbih. Mulane kula suwun kowe aja kok terus gak paham. Walakin la tafqahuna tetapi nek ora paham sira kabeh tasbihahum ing tasbih kabeh. Diliwat ngaji iki jiran GR guys, pokoke jenengan termasuk wa min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Kita termasuk syekh sing setiap saat maca napa senajan to kita ora tau paham. Jadi panjen barang lah boten pati nglakoni boten paham iki kula balik-balik matur. Ya Allah kula niki misalnya tawayu kok ndonga mungkin kula untuk angsal dan iku. Jadi cuma nak bolak-balik mandi Gusti iki ora mandi. Jawab jawabane, nah aku manjeno kowe sak cawe itu iku. Cawe itu yo perlindungan aku supaya orang tua. Mari kula sering ngomong. Gus kula ngalim lan ora anak kiai ora bakal dadi kiai. Itu wis budi. Mergo umat urung siap kiai iki wong sing ora anake. Ya iya, dadi ora kok aku ra celak aku ya siap ae. Aku yo wong alim dadi kiai lah yo ora iso nyanyi aku. Cuma umat yo donga ora dadi kiai ini kuwe ya. Umat kiai kok satimu elek. Semua alim lan ora anak kiai ora bakal dadi mulai kira bakal jadi kiai, sekarang macam, lo elek, yo elek, kue nanti darah ini kau esati mau elek, berarti kau ngalim bukan jadi kiai, mau aku sing anak kiai ngalim bentuk ridani, Allah tak mau, kue malah bentuk lah. Kita ini kan terjadi bodoh, kalau saya orang LSM mungkin tertarik omongan ini, orang-orang LSM kan tertarik, bila kalau marginal, bagi orang anak kiai kalau jadi kiai, ngalim mau kau orang anak kiai udah jadi kiai, berarti kan sama saja mengatakan dia ngalim kepengen jadi wong aku ning anake kiai kowe ngalim ben golek ridane opo kowe malah ning anake kiai malah dadi
nasabem yo elek pikiran mau. Berarti pikirane dene kan elek kan ngaline kepengin dadi. Ora wis kula pengen ngalim ben ciridane awal anak ngono ada di kiai lah, sing penting ciridane Allah. Akhirnya dia sadar, ya alhamdulillah nanti ngapain ya terus tobat. Astagfirullah, jublir anak kiai lah, mikir ya keliru. Lucu, pintu nih. Wong gremeng kok baca Quran anak kiai, ngalim lah. Orang jadi. Enggak bodoh karo dene iku ora anak kiai. Berarti ngalim ben dadi. Yang aku sing anak kiai ngalim ben ridane. Yo ora iku sak pengaruh ridane oleh anak ngono ora usah dadi kiai. Lah, aku yo tetep dadi kiai ridane wong kan niatku bener. Jadi kadang kita ini naif lucu. Sebalik koyo jambal besar. Maksudnya itu gimana ya? Adat yang salah kok masih terus-menerus dilakukan. Wong kritis itu kan kesane kan. Kalau siapa yang nggak kritis cerdas bisa kritis. Jadi nak cerdas ya harus jawabannya. Cerdas apa? Jadi kadang ini kita ini lucu, nggak menurut ironi. Wong cerdas ikannya takok. Gimana Islam itu tidak ada kesamaan gender. Masalah siapa kurang warisan banyak lelaki. Padahal sekarang zaman iman. Ya nak takok untuk dijawab diri, wong gue harus menamakan diri wong sing cerdas. Cerdas tulisannya takok. Maksudnya cara saya itu sama. Cara gue orang cara Islam, cara gue ngono ae. Saya itu umum nang cara gue. Tapi tak tulis cara gue. Repot, mesti gue repot. Bingung, boyong saya kuliah nggak terjadi. Bingung, kuliah tetak, bulan pun tetak. Nah ini pentingnya hujjah. Jadi selalu Allah nggak ulama sing jadi nopo hujjah. Jualan tak keluar arti mingko ingin dillah hujjah. Ini termasuk hujjah pulau di mana semua orang tidak boleh hak boleh mulang harus bener pun. Tapi gue salam kan akeh sebagai musuh pulau nggak pernah salah pulau kata. Tapi pulau lu yang terletak nak mulang ini ibadah. Jadi lo betul peduli gue salam. Ini di sepuluh bagaimana dia bener. Pulau kecil. Pulau betul ada istighfar. Nah contoh kulo kita sadar mulang kulo misalnya kadang nggih apa. Tapi ramah tidak persen ada salah kulo. Di ini anak manusia benar kok. Tapi ramah tidak persen. Awal rukun kan mau macane terlibat iki rumah nane yo keliru fatwane. Kok kan kakean to salah nganti korban. Tapi nak salah sidi-sidi kan paling jangan sabul kolam sabul lisan. Nek terkenal ngalim nak salah kan darah sabul kolam. Lan orang ngalim jadi beso, kan repot. Kami pulau terangkan itu, sampai butuh yakin, apapun dari jenengan harus termasuk masalah apa? Wa min syai'in illa yasbiqu. Ini yang bisa nyata nanti kulo alami. Kulo nanti tidak percaya. Gus, kenapa jenengan pemuji-muji yang sering dalan-dalan? Yang digedingi pangeran masih ada yang ini digedingi pangeran apa? Misalnya dino, mateni wong, maling, nyopet. Karena sampai laku-laku yang dalan itu apa? Jagungan yang perapatan. Itu tim SAR paling efektif saat Indonesia. Kalau wong masjid kabeh ngaji kabeh ana kecelakaan sing mulung sok. Kalau wong jeneng dalam ana wong kesasar sing jawab sok. Jadi kowe ngaji ning kene yo baru kaya salsu dalan-dalan takok desa iki takok wong dalan. Nah tapi mbok takoki nganti kira kamal ngaji. Tapi tahu memberi kontribusi di zona alamat ning kene. Ini bu tentang hadis mandala ala khairin bahwa kapal ini. Jadi artinya apa? Semua desain Tuhan itu indah. Yang disalahkan pengeran namanya tunggal itu apa mak? Kalau kiai waktu berjatuh, oh cukup dunia, bumi mergawe jenenge wong kedunya. Tapi sing sowan kiai salam template malu, baru kayak tukang ojek dari dulu. Jadi wong kedunya tuh orang. Tuh, yang ngojek dari dulu. Tapi baru kayak wong ojek, orang sing sowan kiai salam. Di sini ini malah dari anak Allah. Ya sudah begitu, sebenarnya itu semuanya ada unsur takdir. Semuanya ada unsur apa? Tapi wala illa taqawuna. Mana kalau sering debat ibu anak kalau lu ada cilik boros. Itu orang dua jam buatan dipangan Gus Amin gitu. Ini kurang boros. Ya boros orang kuwi cara kulit. Babel lu rasa tentang harus yang tuku interaksi. Dia sebenarnya cilik boros dia cilik tidak nganti sepiro. Babel lu ya tuh, nggak semua yang bilang dia itu boros. Tapi orang tanggal lo biasa.
Iku ya kawulane Allah. Jadi anak itu harus ndadekno fasai bakul muni alhamdulillah. Jadi gue rais. Mengkulo nate cerita kiai tentu malah kesuwen bermanakiban ning di rumah sakit. Tapi benar. Rumah sakit itu sepi, Gus, karena kecelakaan. Jadi rumah sakit itu sepi. Itu direkturnya udah kiai kon masak iki. Udah akhir-akhir ini barang apa? Kecelakaan lha piye gitu aja. Mate ana wong. Jadi mobil tabrakan macam-macam bersine. Nah, pengen lah itu pas pengeran rakyat putra, terus kabeh agak moco. Wes. Serai coba protes soalnya sing digedingi pengeran mah. Itu memang kita butuh protes. Kalau Allah nuntut kita gedeng. Tapi selagi cek murni liane maksiat hukum sosial mesti kejadian ini. Mesti kejadian ini. Ngoten. Tanda kula tak kok hukume piye wis aku roh tenan terus petene direktur urusan iku. Dan gitu misalnya sekolah luar biasa, sing dididik wong pinter, wong uta, wong kok. Suatu saat sing pendaftar sidik, saiki wong kok sidik. Saiki wong pinter kok sidik. Akhirnya pemasukannya dari kegiatan yatim dia, sesuai sing daftar sidik. Itu orang kaya aku. Bodoh aku kayak kepengen wong doro. Mustahanan ngantul kula, wis pokoke pengen aku bae. No iki wae alam iki wae pengen. Ada bendoro carane ngelola piye terserah. Pengen. Nek yo cuma ya iki subhanallah wa biham ya ada dakal iki warido nafsihi wa zinata arsyihi mudada. Ini wa min syai'in illa yusabbihu bihamdi tapi wala illa taqawuna tasbih. Kowe ora tau paham. Ya sing ora paham iki lho ilang. Ya ora paham ku banyak. Tak warai sidik-sidik, contohnya macam itu. Nah, anak bro, saya rekan teman-teman di sekolah yang salah ya, turut ya, ayo kamu. Jangan lupa latihan domo. Latihan domo? Latihan domo. Walakila takohuna tetapi ini orang paham siro kabeh tasbihahum ing oleh maca tasbih man bisa mawati wa man fil ardilan tasbih kulese. Inna usatune wa ta'ala ku kana ana sapa wa haliman dat sing akeh. Aris iki kuna namane aris. Aris iku wong sing ndak sing ora salah tapi ngembarno jenengan. Jadi dia personal kita itu salah tapi diberi tenggat waktu untuk lebih baik. Kok ora entuk akeh, ora